Aphrangsi Karbi Anglong arat do-an aphan sitame kardom pajir-iklo, kardom. Si don marlitum, puthot chetong thulo neli video along sitame. Lasi non abangke nelitum Raja Gaon, mate nelitum sa bagan si, nelitum labangso birthday party abangke vang. Birthday girl le bon. Ajir pi. Nangtum ma cake order pi ya? Oh, nado. Neli. Ada, may cake ang khan po. Okay. Ang khan ya cake. Mi u. Oh, bakre bubu. Nanti, nanti, nanti. Oi, bah. Ni cake wan ni, wan. Son di khala ni binang. Candle. Bati ong ono kan. Happy birthday to you. Birthday Nengsa. Happy birthday to you. Sama nama cake ini ya. Tu main nanti kamu ni. Candle and apa? Arum bihek, bihek na. Hala na pine. Buya. Oh, ingdung dolo gitu. Ilitum along arni keme lo mate kopai keme ason ha chetongdun pu sar ta la ya. Lasi kopine abong aphan kopine lata, pini birthday amang thek arni kopine kaningje ason do pute ningje dun. Long han ansose chethe patin, pen ansose pen le bang nangthan keding pi an. Hirjume pilo. Thank you. Nantu bang ya, misang lo. Birthday girl. Pen chetong thulang, yo, sar ke hai. Kathar sangho. Kathar. Ta Kathar sangho lo. Lake ajir pi le. Chicken pun mati. Chicken avedet na. Chicken pute ka. Chicken ma. Chicken ta avedet pun jo. Chicken, chicken. Chicken. Itu ma. Bang throk vai dei, no, ke bang. Sang birthday, a-ok le, a-ok an. Oh. Itum dang si van dang na itum nali. Dongka ke timini ban nai nam. Bel sope. Un bai ke chup estimate tang alo. Mano na bang ke kesang. Kesang angdeng. Kesang nangkejun angdeng. Cake bang bahin tan yo. Lapu sar bang e. Cake chupiklo. Lasi don atum, kecho pen me ingkrang ling ano. Non abang ke nelitum ning arong klang pen, ani sang birthday pusitame, ladak si, nang Raja Gaon si, mane ke nang, nangpangthanlo. Alangli risangho atum do, mo pen neli sitame nangpaklang ponlo. Anke non abang neli nanglitum aphan Raja Gaon sa bagan nangpaklangpo, pu angbong si vangjulo nelitum. Yo. Dang thepik. Lasi non abang kevei, kevei dokdok lo. Ladak abang vei lo bon yo. To pet pet lo yo. Neke bagania anim sopi. Inver-i. Yo lason lo bon hosa ke. Angnim longle. Solong ke dampo ma? Dampo ma non na? Damnang ma? Oh, ada. Ito photo session. Ba ko thai ba. Happy. Pila happy ke? Happy to ka. Laso choi lang ver ti la yo. Di to ka pose. Lasi don atum, nanglitum sitame ladak birthday party mate mehang kethek arni nangtalon, pusitame nangchetalon mi ladak. Adim langmesen, sa bagan. Pu arlo an mang chenang po hu labang main road lo lapen main road lapu esa nangsu chong. Lapu tovar dui, lapusi nelitum kevang lo yo. Adim do mesen ya di. Yo. Apirthe pen sa ma sa lo. Sa pulo ma Karbi pen ta. Lasi hala comment along nangthan de lo. Sa pulote sa puno Karbi pen kopi mane ta chini ingtung o pia lo.